bastard. Chapeau. Dat is een mooi tapijt. Nou, zo'n dingetje. Ah ja. Mijn theedoek is mooier dan die jouwe. Hey, just tell him this is the deal. You either take it or don't. Ik zo'n mooie bakkenbaren. Nou, echt zo dat gat in de deksel en zo van. He says no. It's too much risk. The price must come down. The price is right. But listen, Harvey, it's not gonna happen. Harvey, I need to talk to you. Wait. You got it? It's important. You need to hear this. Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Yeah. What's up? Leo busted out of prison. What? I just got the call. Isn't he supposed to be dead? Our guy fucked up. Got himself killed by the guards. Good for nothing, piece of shit. I'm sorry, boss. Look, Sean, you need to find him, okay? Yeah, but I'm not sure the men we have right now are Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen. Yes, boss. So you decided? yes, price down or no deal. Okay, no deal. Oké. Nice doing business with you. Business. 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 Let's get down to business. Oh, kijk die vogeltjes eens vliegen daar. Boswachter Bob en zijn trouwe hulpje lopen door het bos. Kijk eens, wat een prachtig gebied. Ik zie een beer. Oh, ja. Damn. I'm hungry. Me too. I even missed that shitty food we got back in the joint. I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it. Yep. Anyway, let's head on. Let's hold Should find hands. something on the way. Buddy. Let's dive into the bushes. Daar waar we niet meer in I'll let you kunnen. know if I find a burger joint. Yeah, you do that. Kom daar gewoon een slang tegen en die moeten we doodslaan. En dan mag jij dat doen, want ik heb een hekel aan slangen. Het Dus, zou wel smaken naar kip eigenlijk. Loop jij maar even voorop dan. Dank je. Een slang doodslaan met een slang. Met je bakkenbaarden. Oh, even lekker onder het dingetje staan. Ik kreeg wel de optie voor Spatie. hier op te klimmen. Wauw, wat een mooie move was dat. Ja, toch? Oké. Oh. Ik dacht dat we daar overheen konden lopen, maar... What is this? Could it be a secret? Hey Leo, help me Nee, out. dat is gewoon als we zouden vallen dat we gewoon hieruit komen. Kom, ik sta hier een boomstam te knuffelen. Altijd al geweten dat je een rare boomknuffelaar waard. Je zag me er al uit als een groene. Ik vraag me af waarom ze er niet overheen klemmen. Wait, wait, Of wait. onder klemmen. Leo, Onder there's a kruipen. camp down there. Visjes. Yeah, Dat is toch amper een kamp, man? yeah, you're probably right. Let's check it out. Maybe there's something to eat there. All right. Ik snap ook niet dat ik dat gevangenisbloesje aanhoud. How about I take a bite out of you and you take a bite out of me? You ever go camping, Vincent? Few times. Catch one fish each. The old man? Nah, Come here. actually. And you like it? Yeah. Ik was naar u. Outside on the cold, hard ground, when you got a perfectly good bed at home. Beach Ja, sleeping doe dat dan. in a 9x5 room with bars, though. Ze komen Ja, naar jou nee, toe. jij moet niet splashen. But seriously though, why risk it? Risk what? Wild animals, bugs, no Hoe de fuck sanitation, doe je deze? no toilet paper. Ja, Fresh air, no one bugging you. Could kom, be ze a moeten rough ze hier in ride. deze hoek. Kom, ga naar die hoek toe. We moeten ze hier in dit... Not. But still,
No toilets? Well, that's the charm with it. Je moet dichterbij komen, man. Je moet hier. Hier in dit stuk moeten ze zitten. I'm about to throw a fucking grenade up in this bitch. Ja, loop nou terug. Ik vind dat hij heel slecht communiceert aan elkaar. Jorik, ze moeten hier in het kleine stuk. Jezus, bakkenbaard boy, kom op. Ja, maar ik krijg ook totaal toch niet de fucking intentie voor ze te vangen. Laten we eerst kijken of er niks aan de kant ligt, want deze wordt niks zo. Van een fucking tak. Dus zouden we die misschien moeten we ze hierin jagen of zo, weet ik het. I'm gonna Gewoon need some more wood for the fire. Die fucking beesten verdwijnen gewoon in de muur. Ik wil een tak hebben dat ik die gewoon kan spiezen of zo. Nee, dat is ook niet. Echt, je krijgt niet eens een optie voor die beesten te vangen. Kijk, ik kom heel dicht in de buurt. Nope. Misschien moeten we eerst light fire doen. Craft spear staat hier. I fucking hate this shit, man. Echt waar. Als fucking randmongolen zitten wij daar gewoon te splashen naar vissen. This should be enough wood. Ja. I am big strong man, I made fire. Ik kan niet gewoon een fucking stokker stenen naartoe gooien ofzo. Je moet ze wel naar mij toe jagen, hè? Dan kan ik ze spearen. I'm a natural, baby. Not bad. Ja, wel gemakkelijker hè? Ja, Bob. Zie je ons hier nu lopen met onze Ik zou dat je fucking broek gescheten hebt. Tjie, jongen. Dit is de animatie, man. That tasted like shit, man. Well, you know, it is what it is. Yeah? And my fucking feet hurt. What about yours? I'm good. So you're a tough guy, huh? Well, it's not like we have much of a choice here. Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. Mhm. So you're innocent, huh? Well, aren't we all? I'm innocent too, you know. Mhm. Yeah, sure you are. What about family? You got any? Yeah. A wife. I hope. You? I hope. Me too. And a kid. Alex. Fucking miss him, man. Yeah, I hear you. That piece of shit Hardy's gonna get what he deserves, let me tell you that. So, let's go after him. Together. Look, Vincent,
I need to know what your story with Harvey is. Okay? All right. I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey. Let me guess. Money laundering. Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky, so I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. I planned on killing him, but the son of a bitch pinned it all on me. I was convicted for the murder of my own brother. Wow. That's fucking rough, man. Yeah. Sorry. So, what's your story with Harvey? He stole my Fucked me juice over, box. that's for sure. I mean, we were gonna... Wait, you hear that? Oh, shit. They're closing in. We gotta move. Ah, my fucking feet. Just suck it up. Don't worry about it, I got it, okay? Ja, helemaal net door hem met water te baggeren, want het is lekker vochtig. Krijgen we straks gangrene. In ieder geval blaren. Knak. So, you used to work in a bank, huh? Figures. What are you implying? Well, how should I put it? You're kinda uptight. I'd rather be uptight than a loose cannon. Thanks for the compliment. You're welcome. You know what? What? You're actually the first guy who worked in a bank that I've talked to without a gun in my hand. Hey, look at that. You're making progress, Leo. Uptight Boerderij. motherfucker. There's a house over there. Let's check it out. We about to tip some cows. Het is een boerderij, man. Er staat ook vast als een keer een boer met een shotgun. Zo. We hebben net agenten met machine guns ontweken. Kan één boer met een shotgun ook wel lukken. Come on, man. Zo, even een FPS-dipje. Ja. Police are still on high alert after this spectacular prison escape 2 nights ago. The fugitives are still at large and considered highly dangerous. The state put out a warning against every law-abiding citizen within a 50-mile radius of the prison. Those two fools come around here, they'll get a taste of Old Betsy. Hey, I say we take them out. Are you crazy? It's an old couple. We can't do that. I don't Totally mean it go. like that, man. I mean, we tied them up or something. We really need to change clothes. We can't walk around like this. I don't like it. It's better to get them out of the house. What you have in mind? See that barn over there? Yeah? We release the horses. Set it on fire. Release the horses. How's that gonna help? Trust me. They'll be forced to go get them back. I don't know, man. Fijn. Ja, oké, ja, ben je die? Wat? Ja, ik weet niet. Het is jammer voor dat koppel. Op zich doen die niks verkeerd, maar aan de andere kant... Ja, we hebben net mijn weg Wacht, nee, wacht. Nee, wacht. We gaan het even overleggen. Oké. Of A, we laten de paarden los. Want dan moeten die oude mensen erachter lopen. Ik weet niet of ze dat kunnen. Ja, maar aan de andere kant... Weet je, echt heel simpel. We hebben net mijn optie gekozen en we kiezen nou jouw optie. Dus kies maar. Release the horses! Ja, toch? Ja, inderdaad. Sure. Voor hetzelfde geld krijgt die oude dame nog een hartaanval. Dat wil ik er ook niet aan doen. You're getting soft, buddy. I mean, you're sensitive, but whatever. Mhm. Als het
Je bent toch te You beledigen, know man. they got horses in there. Chickens! Horse barn, Leo. What else should they have? But still, you sound so sure. Moonshine? It could also be empty. Oh. You hear that? Yeah, I do. Hey, koeien. We can crawl This through is that not barn hatch. moonshine. Let's find something to climb up there. Die fucking kip heeft holle ogen. Hier. What the fuck? Wat ben jij nou? Hier, bij die kippen. Ja, nog die kippen met rust, man. Sorry. Ik kreeg even flashbacks naar moonshine, mag het? Fuck, zie je koeien. Hij zegt dat we hier naar binnen moeten klimmen. Hier, Ja, oh. hier. Hoe de fuck gaat dat in Ah, godsnaam? hier, ik zie een ladder staan. I'm gonna tap Betsy on the ass. Come here, old Betsy. Oh, hij staat ook echt een koe te voeren. I can't help but thinking about a big juicy steak. Big juicy. Kom. Neem er niks aan van mij, hè, hoer. Sorry, I didn't mean it. Het is een koe. Wow. Als het een koe is dat ze geen hoeren kunnen hebben. We just need to let the horses out. Kan ik niet fucking pitchfork niet pakken? There are the horses. Let's release them. Vincent, this might be able to scare the horses. Vincent, first we release the horses. Then we push this piece of locked. shit down. Can't open this one. Oké. Nee, ik was even aan het kijken of ik de deur kon openen. Dan moet natuurlijk wel, Please. de deur moet natuurlijk wel open zijn, hè? Nee, wacht even. Yup. Let's free them all. Nee, de deur is los. Now we just need to scare them out of here. Even wachten. Het zijn wel mooie dieren. Come on, get moving. Ik zou dat geen niet trap. doen, vriend. Jij! Ik zou dat niet doen. Ah, Ga daar weg, ga daar weg. nog één keer. Even flikker erop. Kom, Damn, it's too heavy to push along. kom, je moet me helpen met die betonmolen. In plaats I van, just wanna smack a in horse. plaats van een paardenworst te slaan. Wat is er mis met paardenworst? Niks. Die banjo. Hell, the horses are escaping, honey. Oh dear, didn't we lock the barn? Of course I did. Come on, let's go. Ja. Honey, go get my shotgun. See? I told you. Yeah, let's just hope these horses keep running. They will. Het is gewoon op die oortjes blijven lopen. Nou, verduikt de verkeerde kant op. Nee. Ja, wow. Can I get the shotgun? No. Can I get the banjo? Nee, kleding. Kleding. Hey, Leo. There's a wardrobe here. Let's change. Wauw. Dude, really? Damn it. Yeah. Damn it. For the love of... Nice. Uh-huh. Damn it. Ah! Damn it. Fuck. For the love of... Right. Oh, come on. All right.
Yeah. Okay. That's good. Wat is That's dit? good. That's really good. Yeah, right. Yeah. Come on, then. Oh, you're good. Yeah, this sounds good, man. Yeah, baby. Oh, yeah. Nice. Didn't know you had it in you. What can I say? I'm full of surprises. And most of good ones. Hebben wij nu net gewoon onze Brokeback Mountain momentje? Ja. Yep. Everybody can. Ga je boven, kleedjes. Fire going. Ik wil het gezellig maken, kom. Ik verveel me. Dus ga jij nou maar kleren pakken. Nee, ik wil het even... All right, let's light Ik it wil up. het romantisch maken voor ons. Fire in the hole. Damn it. For the love of... Oh, come on. Damn it. Nice. Damn, this is a big ass gun right there. Nice. For the love of... Oh, come on. Damn it. For the love of... Oh, shit, come on. It's not working. Damn it. For the love of... Oh, come on. Oh. Is die banjo weg. Kom. Ga je nou aankleden? Boven. Wait a second. Just doing some shit. Zit u gewoon lekker bij het vuurtje. Just relax en al My wife goed. always says that I don't look good in hats. Let's prove her wrong. Hell yeah. I look good. Looks freshly made. Zal ik de afwas even voor haar doen? Ik doe Misschien even de wel. afwas voor ze. We hebben toch even... So, Ja, naaien. Ik weet niet wat ik kan doen, maar het is niet naaien. how hard can this be? Still, We zijn voortvluchtig. We staan de afwas te doen. Muziek te maken. okay, let's get it right this time. Oké, laat maar. Ik ben dus geen krak in... I bet some delicious meals have been made here. Echt een paardenworst in de pan. Looking good, man. Jezus, joh. De disrespect, man. Faces Echt. are pleasure on the Ik front heb page. geen grenzen. Yeah. Still got the looks. Do they have something good? Ja, weet dat. Wees afwas en plunder dan de fucking koelkast even. This beer must have been Hey, open my for a grandma long had one time. of these. Oké, in het keuken is een raam waar we naar buiten kunnen. Ik rook me er toch zoiets. Ik vond altijd heel... heel eng. Het is gewoon een muziekdoosje. Ja, toch? Ik weet niet. Oh, Never thought a couch could feel this good. Oh, This looks pretty interesting. dit is toch niet meer normaal, man. Ik was aan het drinken, liep me langs mijn muil af. Ja. The fuck Yeah, heb... this will do. Waar kom ik aan die shotgun? shotgun might come in handy. Oh, paarden. Kom op. Hello. Get to the truck. Die staat hier rechts, denk ik, ergens. Get to the chopper. Toch? Waar staat die truck? Nee, ik denk niet dat hij rechts staat. Ik zie een tractor. Misschien hier binnen? Hier bij mij. Jij zit naar boven.
Godsamme. Ja, ik ben ook gewoon aan het kijken. Ja, ik ga meteen van mijn doel af, weet je wel. Gewoon, hoppa, kom op. Ja, dat zagen we daarnet. Ik kan nog wel vast doen of zo. Toen was ik al aangekleed, vriend. Ik had het gezellig gemaakt. Oh my god, it's a piece of junk. Nou, It's not that bad. What do you mean it's not that bad? als dat rijdt zou ik het wel willen hebben. Hey, it's even missing a wheel. I'm sure there's a spare around here somewhere. I don't know, man. It's not like we have a choice. Sherby's running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time. All right, fine. Wij en Daisy. Ja, let's fix it up. This could probably lift the car. Ready, Leo? All right, Tyre. Here I come to school you. Kunnen we misschien dit wiel erop zetten. Hey, Vincent. I see a tire over there. Let's find a way to get up there. Oh, wacht. Ja, ik heb eraan hangen. Ja, nu wel. Auw. Stomme kat. Zorg. Wow, for real. For realsies. Dat zou toch zijn dat je gewoon aan het hangen daar. Hoeveel wielen heeft die fucker? Net zo. Ja. Op die motorkap. Ik dacht het ook, nou dacht van, jongens toch. Nee, kut. Oké, mooi. Nee. Dit spel, man! Ja, kom. Ga jij nou die band doen? Of heb je die wrench boven laten liggen? Ja! Nee. Pak nou eerst die wrench. Nee, ik zet deze fucking wiel erop. Nou ook om die fucking ranch. Okay, now we just need to screw in this. Ja, clutch. ja, ik moet een screwen, vriend. Echt waar, man. Hey Google. Kijk gewoon waar dat ding ligt ook, hè. Hey Google, just remind me never to change the tire with Mr. Cannibal. Fuck off! ja, je kunt hem pakken. Pak hem. Goed zo. Braaf. Nee, op de trap maar af, anders leg je hem dadelijk weer neer. Jezus man, die 2 hadden ondertussen al een kind kunnen maken op die leeftijd. Al kunnen maken en kunnen bevallen ondertussen. Kijk, ik ben geen fucking automechanieker, hè, maar je moet wel meer of één keer draaien voor die fucking botten All right, let's te lift zijn. this thing and remove the support. It's not gonna work. We gotta lift the car first. Nee, no shit. Alright. Now we can roll it at least. Push. Maar eerst even de motorkap nakijken. Ik durf te wedden dat we dadelijk beschoten worden.
Oh ja. Maar ja, maar wat? Ik heb zijn shotgun. Ja, dat is nog een shotgun waarschijnlijk. Whoa, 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 whoa! What happened? Did you let go? I didn't let it go. Did you let it go? No, I didn't. Let's go get it. Dumb en Dumber zijn ook bezig, hè. Seems like it's out of gas. A gas canister. How handy. What the fuck are you doing? God damn it. Oh, miss. Perfect throw. All right, the tank is full. Wauw. What's up? Shoot. Dat is een mooie worp. Flikker op. Ga nou eens. God damn it. What a throw. Zo, what a throw. Smit er los over. Okay. Now let me try this shit. Shit. Oh! Kat. I'm the king. Boy, I'm bitch! a pro. There's no way you're beating that. Tuurlijk wel, maar ik doe het alleen niet. Boyaka, boyaka. 16, motherfucker. Maar wat moeten we hier doen? Niks, ik heb het al gedaan. He's out of juice. Heb je dat gedaan? Ik heb al gas, ik moet alleen nog battery. De batterij zien te fixen. It's connected. Natuurlijk alles zo doen, hè. Krijg je de schok van mijn leven straks. Oh shit. It actually worked, this piece of junk. Yeah, I told you Boom. so. You did, but still, I was in doubt. Sometimes you just gotta have a little faith in things, Leo. Faith, huh? Yeah. Well, let's get out of here. Yes? No, I don't know. It was a while ago. We need your help now, officer. Nou. Hurry up, please. Hoeveel je shit moet staat er hier wel- zijn wapen te duwen? Oh, dit is gewoon een revolver, denk ik. Are the police on their way? We hadden ze moeten Here vastbinden. any minute. Okay, I'll go take care of them. No, just stay here. It's all right. Just wait here. I'll be fine. Filthy scum! Oh shit! Take cover! You're gonna pay for this! Come on, let's go! Yeah. You drive! Come on! Come on! Yeah. Come on! Go, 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 go! Springt hij nou om de achterbak? Damn it! Thank you for the shotgun. Thank you for the ride. Oh yeah. Hey, Mason! We got cops coming! Step on it! Moet ik nou gaan rijden? Get this piece of shit going any faster! Just sit down, Leo! You're gonna fall off! Alright, here we go! Ja. Here they come! Hold on back there! Just focus on driving, man! I'll keep them off our backs! Wat? Moet ik remmen? Oh, ho, ho. Oh.
No, shit. Nee. I need to reload. What the fuck? Oh. Waar komt die vandaan? Oh. Bring it on, coppers! I'm shoot your asses. Oh. Oh. Woo. Wow. Zo'n stevig truckje dit. Ik kan niet harder. Ah! Nee. Hoeveel kan die fucking fliekenauto hebben? Holy shit! Oh shit! Die politieauto is wel heel erg wild, hè. Maar shoot! Oh! Blijf schieten, blijf schieten. Ik blijf gas geven, ik blijf gas geven. Oei! Wat de? Who the fuck? What the fuck? Spots are out. We got him now. All units to the south of the bridge. Oh. Hoezo zit ik nog altijd in die auto? Stay where you are. Freeze! You okay? Stop! Yeah. Let's go. Come on. Get those bastards. Come on. Go. And we run again. Get those bastards. Shit! Vincent, let's take the boat. Come on. Wait, this piece of shit? Vincent, get over here and help me with this. Ja, daar was ik mee bezig. Come on. Go. Push. Allemaal roeien. En dan mag ik het werk wat doen. Row, Ja. row je boot. Zo kan het toch niet ontsnappen, man, op een repoot. Hoe? Ja, en dan rijden ze niet langs het stream zo. Where the hell does this river take us? I have no idea. But Mordor! better. Komen we straks bij 2 van die standbeelden naast die fucking rivier. Zo'n klote hobbit. Start rowing. We need to get going. Oké. Hey Vincent. Yeah. Oh, oh. Ik ga aan de andere kant zitten. What do you mean? There are no sharks in this water. Jij? It's sweet water. You're a clever guy, Leo. Jij? But I really saw something though. Probably a fish. Yeah, whatever. A fish. Probably salmon. You know what? It could have been a crocodile. Seriously? I don't like crocodiles. Well, watch out then. Hey Vincent, Yeah. think there aren't any bears in these woods? There are probably bears in these waters, Leo. Ha! Like I'd believe that. Nou. Nee. Looks like our peaceful boat right Nee, stop met roeien! rough streams ahead. Ik maak het jou wat moeilijker. Ja, kijk, you motherfuckers! We're catching water. Nee, doet geen maar even iets.
Nee! Nee. Doe! Roei! Ik ben bezig. Oh, hier gaan we tussen. Oh shit. Ja, jij bent het schuld. Dat doe ik niet. Roei jij maar. Dat is je schuld. Oh shit. Jij ook. Jij. Oh zo, we hebben niks geraakt. Jij. Oh shh. Stop met roeien! Fucking dipshit! Wouldn't it be best if I just jumped in and swam? Yep. Yeah, sure. You try that. I'll just stay in the boat. I think we're through the worst of it. The rest is just a smooth ride. I think you spoke too soon, Leo. Look straight ahead. Uh-oh. Holy shit! Ah! We're drifting. Oh. To the left. Nee, dit kan niet meer te redden zijn. Dit is niet meer te redden. Ah, dat gaat ook nog, dat is ook waar. Oh shit. Kom op. We're not done yet. Oh shit. Oh, aan de andere kant. Dipshit. Nee, waarom gaat je? Shit, nee. Kom aan deze kant. Watch out for that rock! Ja, oh, check ons gaan. Kom op, Bob. Kom op. Oh ja, oh shit, no. Uh-oh. Ah, dit is some bullshit. Bye. Oh, Tuurlijk, ga ik weer. I'm coming! Alright! die boot hangt ook maar vast met een paar splinters, hè. Yep. Waarom moet jij loslaten? Fucking bankier van mijn kloot nog gezet. Weer zo'n mooi momentje. Oh, vol met mijn pens op die stenen. Echt, is dit spel gemaakt door de Max van de Fast and Furious of zo? Okay? Ja. I'm okay. Let's get out of here. Alright. Hij is shotgun kwijt. Shotgun kwijt, auto kwijt, What have you, Een huh? boot boot kwijt. kwijt, What's next? Huis kwijt? je vrouw kwijt. So, Oh, dat is niet zo ramp. what happens now? Look. I know what you're thinking. But going after Harvey won't be easy. I know, but I'm going after him, with or without you. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Bank job? Nah. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer.
But that greedy fuck had other plans. Oeh, that's a nice car. Dat is een mooie auto. Lelijke kleur, maar voor de rest, jawel hoor. Oh, look at me, I'm so badass. Ja, maar in het donkergrijs is die veel mooier, die auto. Is deze verlapte Hispanic motherfucker. It's all there. Count it. Het zou Fabio wel kunnen zijn. Looks about right. Zo snel kan je niet tellen, vriend. Ja, jij al helemaal niet. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. It's gonna be a cop. Here you go. What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now! It's nothing personal, it's just business. Give me the briefcase. Wauw, dramatisch effect. Next thing I know, I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry. Or trust me, he's the one who's gonna be sorry. I'm making things right for me and for my family. So do you know where Harvey is right now? I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. Oké, nou, dat is wel een mooi einde aan deel 2. Dus ik zeg maar weer gewoon, jongens, even wachten. Laten we nog even erbij pakken, dit, hè. Even nog genieten van een beeld van mijn vrouw. En je kind. Sorry, iemand met een groen broekje. Dat is niet jouw kind. Dat is niet mijn kind. Mom? Dude, achteraf zou misschien mijn kind nog kunnen zijn. What is it, honey? Voor een What's broek wrong? heeft hij ook al aan, zei. At large. Alex? Alex? Whoops. Dat is een goed moment om te zeggen, we stoppen. No. Can I ask you something personal? Nou, wacht, dit verhaaltje toch maar weer even af. Oh, dat is echt een kut, hè. How do you and your wife manage to stay together in this line of work? Good sex. We've always been together. You know, she knows me better than I know myself. I was 12 when we met at the orphanage. Orphanage? You could say that my parents didn't do their job. I'm sorry to hear that. Don't be. I barely remember them. Besides,
I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world. Still is. No matter what. That's just how it is. Sounds great. Yeah, I really do love my wife. Yep. Nou, dit is dan een mooi einde. Van de 4 gaan we de volgende keer verder. Nou, dit stomme trailerpark. Ik word hier zo moe van, hè. Je krijgt niet eens een kans om een einde aan je video te maken. Wat is dat voor shit? It's God's way of saying we gotta keep going, man. Dat is ook wel zo. They had to move while I was inside. I see. Let's just have a look around. Oké, nou. I'm sure we'll find them. Gaat die spitsen. Nu gaan we stoppen. Goed. Die ene Goeie fucker save met dit. zijn hand. Ja, mooi ja. Never actually set foot in a place. Cletus, can you see the porn now or what? Fancy pants with a college degree and a banking job? Not like any of that helped. I'm here with Nee, you is now. goed. Hier stoppen we hem gewoon. Dit is het einde van deel 2. En Telling yourself that. deel 3 komt er snel aan. Bedankt voor het kijken.